Halo guys, jangan lupa like, tekan lonceng, dan subscribe channel Beres-Beres. Terima kasih atas sokongan semua. Mempunyai masalah keguguran rambut lah. Jadi ini sebahagian daripada agen ataupun rawatan alternatif untuk rawatan kesuburan rambut. Jadi halo, salam sejahtera dan salam hormat teman-teman yang dihormati sekalian. Di hadapan saya ini ada satu jenis tumbuhan pakis. Tumbuhan ini jenis yang tumbuh menempel pada pokok lah. Jadi tumbuhan ini perlu berkelembapan tinggi supaya dia dapat tumbuh dengan subur dan sehat lah. Jadi oke, tumbuhan ini dipanggil pakis sarang burung, atau ada juga yang panggil pakis keriting. Ada juga yang rekan-rekan kita daripada Indonesia panggil ini sebagai kadaka lah. Tapi kalau dusun panggil ini tapako. Jadi scientific name atau botanical name bagi tumbuhan ini adalah Aspelinum nidus. Oke, tumbuhan ini kegunaan dia boleh digunakan sebagai tanaman hiasan di halaman rumah atau di tempat-tempat yang strategik bagi penggemar kepada tumbuhan inilah. Oke, bagi masyarakat suku kaum dusun, tapi tidak tahu lah kalau macam semua masyarakat dusun ada mitos tentang ini. Tapi semasa saya kecil dahulu, saya pernah diceritakan tentang satu mitos di mana ada satu orang pahlawan bangsa dusun juga mungkin lah kalau saya tidak silap, yang gagah perkasa, di mana kampung mereka itu selalu diganggu oleh hantu atau rogon. Jadi sang hero kita tuh telah bertarung dengan hantu itu pada waktu malam, dan seperti wayang atau drama juga ceritanya happy ending. Jadi kita punya hero tadi menanglah, dan dia telah mencincang hantu tadi kepada banyak bahagian lah. Jadi dipendekkan cerita, pada waktu apabila siang menjelma atau hari sudah siang, si hero kita itu telah memanggil rekan-rekan atau penduduk kampung untuk melawat ataupun pergi ke tempat di mana dia bertarung dengan kita punya sang hantu itulah. Jadi apabila hero tadi bersama dengan penduduk kampung telah sampai ke tempat di mana pertarungan itu berlaku, dengan rasa bangga si hero tadi telah menunjukkan di mana bahagian-bahagian badan atau anggota badan hantu tersebut telah dipenggalnya. Malangnya apabila ditunjukkan
lokasi di mana bagian-bagian anggota badan hantu itu berada, didapati bahwa tumbuhan ini lah yang ada di situ. Jadi itulah sebabnya mengapa pokok ini dipanggil, tumbuhan pakis ini dipanggil tapako bagi masyarakat dusun lah. Cuma itu satu cerita mitos, namanya pun mitos, kebenarannya pun sudah tentu tidak dapat disahkan lah, sebab dari segi saintifik ini adalah sejenis tanaman, maksud saya tumbuhan. Jadi itu hanya cerita mitos lah. Jadi saya percaya teman-teman dan sahabat santai sekalian mungkin ada mitos tentang ini. Jadi kita boleh share cerita lah. Oke, jadi selain daripada pokok ini boleh dijadikan sebagai tanaman hiasan, menurut sesetengah penggemar atau yang memelihara tanaman ini juga boleh bertindak sebagai herba atau rawatan alternatif kepada sesiapa yang mengalami masalah kesuburan rambut ataupun rambut gugur, dengan cara mengambil daun yang setengah tua macam inilah, macam ini, 2 helai, kemudian cuci dahulu sebelum dihancur lumatkan dan ditambah dengan parutan kelapa. Selepas itu dilumurkan atau diurut-urutkan di bagian kulit kepala kita yang mempunyai masalah keguguran rambut lah. Jadi ini sebahagian daripada agen ataupun rawatan alternatif untuk rawatan kesuburan rambut. Jadi selain daripada itu, daun ini juga boleh, cara penyediaannya adalah sama. Ambil daun yang ini tadi, hancur lumatkan dan sapu ataupun tempelkan di kawasan yang bengkak akibat cedera atau terselio atau terkena oleh apa-apa yang menyebabkan anggota badan kita bengkak lah. Jadi ini adalah dua khasiat kepada tumbuhan ini yang mungkin ada rekan-rekan kita yang belum tahu lah. Jadi tumbuhannya dipanggil pakis sarang burung, sebab kita tengok di bentuk pun seolah-olah tempat burung bersarang lah. Jadi ini adalah dia punya situasi di dekat dia di sana lah. Oke, jadi tumbuhannya berada di mana-mana. Ini sangat banyak, senang kita dapati. Tapi bagi penggemar-penggemar tumbuhan ini yang ada di bandar ataupun di mana-mana yang tempat tumbuhan ini sukar didapati, harganya sangat berbaloi untuk dipelihara lah, untuk memperbanyakkan tanaman nih. Jadi kita kongsi cerita sebab tumbuhan ini ada banyak di sini. Jadi sekadar untuk perkongsian. Jadi mudah-mudahan ada manfaat lah. Jadi sekian dulu perkongsian kali ini. Selamat menonton, salam sejahtera dan salam hormat untuk semua. Terima kasih.